Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Глаголонь тевдеемань лувтне эрсить шкань, ламочинь, перфективть. Перфективтне кад суффиксэнть марто велякадомс, гад, азаргадомс, лгад, визделгадсь, ськад, ливезькадомс, М. Валдомомс, Нз. Виензамс, Ий, Оиямс ды лиятне. Фросянь чамазо вельтявсь прок фатасо, сельмензэ сувакадсть. Раптанов. Сувакадсть сув существительнойстэнть. Те валрисьмесэнть сувакадсть глаголось канды перфектной смусть. Невти истямо тевдеема, кона ушодовсь ютазь шкасто ды ванстовсь неень шкас. Сувакадсть ды нейгак вельтязь сувсо. Позась аламодо вадрялгавтызе ёжонзо Мартынов. Вадрялгавтызе суффикстнэ гад ды вт, гавт. Те валрисьмесэнть вадрялгавтызе объект марто глаголось канды перфектной смусть. Невти истямо тевдеема, кона ушодовсь ютазь шкасто ды ванстовсь неень шкас. Теизе вадрякс ды нейгак вадря. Зина чиемадонть якстерьгадсь. Абрамов. Якстерьгадсь, якстере валстонть кармась якстере. Те валрисьмесэнть якстерьгадсь глаголось невти истямо тевдеема, кона ушодовсь ютазь шкасто ды ванстовсь неень шкас, якстерьгадсь ды нейгак якстере. Велесь бузмолгадсь прок коткудавонь пизэ Мартынов. Бузмолгадсь, бузмол невтевксэнь наречиядонть. Те валрисьмесэнть бузмолгадсь глаголось невти истямо тевдеема, кона ушодовсь ютазь шкасто ды ванстовсь неень шкас. Бузмолгадсь ды нейгак бузмолды. Видьстэ меремс, стакалгадсь минек туманов. Кувать а сыргави таркастонзо, а сеске кундави од тевентень. Лукьянов. Стакалгадсь стака прилагательнойстэнть. Те валрисьмесэнть стакалгадсь глаголось невти истямо тевдеема, кона ушодовсь ютазь шкасто ды ванстовсь неень шкас. Стакалгадсь ды нейгак стака. Сундерьгадсь. Кудо вальматнесэ яло палсь тундонь чинь валгомась. Лукьянов. Сундерьгадсь сундерькс существительнойстэнть. Те валрисьмесэнть сундерьгадсь глаголось невти истямо ёнкс, кона ушодовсь ютазь шкасто ды ванстовсь неень шкас, смустень коряс те перфектной глагол. Миколь лавшомсь седеяк, ушодсь ёвтнеме, кода воёвась Абрамов. Лавшомсь синоним лавшомгадсь глаголонтень. Шкась мольсь, сась тундось, весе сеялкатне, конат ульнесть паксясо, чемениясть. Радаев. Чемениясть, чемень существительнойстэнть. Вастомазонок.